Dagiti sarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima kan agtal na kayon, tairugi tayon, di sarsarita tayo anapauluan. Dagiti tallo alames nga aggagayam. Nasinged nga aggagayam dagiti tallo alames. Ada lames lavi, lames merto, kan lames bibi. Tunggal agsapa agkikita da ijay tenga ti waig. Agkakanta ken agsasala da. Naragsak da iti inaldaw. Kanayon da nga agkukuyog. No sa dino ti ayan ti maysa, ijay met ti ayan dagiti dua. Dito'y awaig ti nakayanakanda. Kayat da nga agnanayon da nga agnaed ditoy. Ngamin ado ti gagayem da. Nalawa pa'y ngamin ti waig kan presko ti danom. Iti may sangal daw kat. Napanog akmanan anaglangoy. Lamos bibi. Oray siya. Lamas labi. Napanog ka. Sika ngay. Lamas merto. Asito magyali na nga tayo. Kasta una yung tibalog yan. Talaga lang amin analain ka nga aglangoy. Lamos merto. Siyempre, sakti kadakkilan ka na tayo talaw. Nangaguday jay. Kaslang ulit di bangka. At lamang tayo. Tara senyo. Sa dino di paglamangan tayo. Dito'y likod din ang kalabato. Umay kayo, padang alamas. Maglamang tayo. Makapadanag. Dito'y ka, lamos bibi. Amuray ka. Ayan na ngay ni lamos merto. Awan magtandi ti abay ko. Amang ano tadi ta abay mo. Awan! Ay, saan asimorot ka data ni lamos merto? Ala, napananan ngay. Inkayaban, amang ano matiliw na iti mangalap. Mabuta nga, sikan ati manghayap. No apay, tumat ngamin anagbati ni lamos merto. Anda ka magkaya mitilikodan mi. Lamas merto, umaykandag lamang ka. Wan, umaykan. Saan ka nga kadawa dita? Lamang ano matiliw na kadagiti mga alap. Nakalabas ang dagiti mga alap. Mabutang da kanyak dagijay. Anya? Isungay tayo kiti agay ayam. Nagtatakrot kayo. Ay, basit man ang tinakalapan tayo anak ko. Ay, awan nga ron tatang. Manumot ng tilamas. Basit sa tilamas, iti da ito'y apas at tibaybay. Ay, awan sa? Umakarta iti pagkalapan. Mapantay dyan na ununag apasay. Awan, sigurado nga adu dyan. Intun maminsan nga kalap ta. Amutan ti papananta. Awan tatang. Alam mo, dagiti nakalapan ta. Imbag lang nga iluto ni nanang mo asidaan tayam. Merto, sa dinumanan ti papanam. Anang, dito lang. Saan ka pa'y anangan? Umanaw ka manan. Madamdaman ton anak ko alamas. Kaya pungarot ti mapanaglangoy. Saan ka pa'y apo maanaw kunakmat? Mangan ka pa'y agkuyog tanton arumwarin ton madamdama. Anyagay kunakkan ka. Saan mo nga ipilit ti kayat mo? No di mo kayat ti maungtan. Anak ko alamas, di ta kalaang likod ka. Saan ka suminsi na kanya? Nagbuntog ka nga aglangoy namin. Kasapulan ti anad.
Amangan no dadagiti dadakkel alamos amangan kadagiti babasit alamos akas kadata. Nanang, kaya't mo ka di nga ipakita ka. Nakasano ka partak, di pa naglangoy ka? Saan anak ko alamos? Delikado. Paano ka duwag dagiti gagayang ko? Tanang partak, di pa naglangoy ka? Asidagtan, ijay ayan dalulong. Lavi lamas. Awan mat ni Merto lamas titi balayda. Napanad na ata. Awan mat ni nanang na. Panag ko na. Adda na pananda. Ay won anya. Isuado ata laangan nga gayayam. Sige nga ron. Intan. Kadwata ko man ni Merto lamas. Tagpasuro tagkakwana. Nung kasano taglangoy itinapartak. Saros na ruwan talatan ha. Lamas bibi. Kasano nga tatir aramidan na. Di malagip ko. Lamas labi. Mangag ko man ang dayjay nga uni. Ako di magkakaroon. Tatangkat analae. Ay, huwag nga agpaiso. Adda! Adda pa nang dagiti mangalap. Partakan tate ang langoy. Lamos, bibi. Naskan ama kabirong tayo di ba ito apaglamangan ta. Tsak makalangoy itinapartak. Iso nga orayan na. Darasam! Lamos, labi. Adda! Ikat dita sa nguanan. Matiliw tansan. Dita ipalubos. Mangkita ta iti sa bali apaglangoyan ta. Ama kapanaw. Sige. Dito'y lamas bibi. Dito'y tarumwar. Ay, at naman nandito'y. Dito'y bangir. Dito'y ta. Ala. Matiliw tansan matan. Saan ka matanagal? Lamas bibi. Saan ka ngagsangin? Sa dinang ay di paglangoyan ta. Mapantan iti kaunagan apasat. Lamos bibi. At nervyos ang pailang haging kaita. Oray siya at. Agkapagkaba ang pailaan. Lamos Merto. Lamos Merto. Kapay nga may ayaw. Anyat pagbut nga niyo. Si Kaman lati mangibagan. Lamos labi. Wah, hindi napan kami nagayayam. Gani lamos bibi. At damanan dagiti mangalap. Kat, dandanida kami nadiliw. Hindi ikanda. Saan ka di ama kapadanag dayta? Makapadanag ka di. Wala. Agdandanag kami nga gigayta. Lamos Merto. Gato kay madanagan. Wala. Kasaan mo matngamit anapadasan? Tinapadasan me. Lumapadasan dayjay. Sigurado. Agdanag ka man. Okay, makasagok na kita mangalap. Tsak madanagan. Anya? Sakpay. Nagtuloy na. Awan kabutang ko. Uray pa'y manu amang ngalap. Kita ang tatang. Medyo adumot din nakalap ta. Huwag nga raw. Ada ang MJ nakalapan tayo di na minsan. Nanduma-duma a klase ti lamos ti nakalapan ta. Kaya nagdatakal da. Uy, yawit ang tatang. Tapno adda ila ako ni nanang. Di na duma. Iluto tayo asidain tayaw. Nagtatakrut na giti gagayim ko nanang. Kasta unay kibutang da kadagiti mangalap. Rumbang lang ang putang da. Tamang ngalap na gijay. Numatiliw da ida. Saan dan ang makasubli dito'y danom. Apay nga. Jakmat mabutang kadagijay. Ikatamday ka nga ugalim, anak ko alamas. Kayat mo ka di ang makalapan da ka. Among ka di no anya ti aramidan da kan ka no matiliw da ka. Anya nga nanang.
Ila ko na ka, ijay awagan da iti palingke. Day talaan. Wan, nugatangan da ka, iluto da ka, kat sidaan da ka. Kaya't mo ka di mapasamak day takan ka, anak ko alamas. Sana mapasamak day ta, nanang. Naturidak ko nagtawag. Mapantan to man na nagkalap inton parbangaon. Isungag sagana ka, anak. Sa dino ti pagkalapan ta, tatang? Ijay man naunag apasit ti waig. Sige. Isaganam dyan nalawa nga ikait. Wen, nakasaganan, tatang. Masapa ta tapno ado ti makalapan ta. Apay ngay, awan man nila mas mertong aglang-langoy dito'y pagayayaman tayo. Tinagas tamat, ijay balayda. Ngam ko na ni nanang na. Kaawan, ijay. Napanan na nga taya. Amo lamas labi. Mami! Bibi! Lamas merto. Anda ka matkayam. Sa dino tinagkapwa. Tita! Sa dino adita. Tita ka naganapasit ti waig, Napan ka dita. Apay kas na naklaan kayo. Ala, delikado dita. Lamos merto. Apay delikado. At no dita ti kanayon. Apag tiliwan dagiti mangalap. Iti lamas akas katatayo. Awan! Kumay kayo, tita po yan, naglangoy. Mabutang kami. May kayo, nagmayat langoy. Napanan nila mas merto. Lamos merto. Agsubli ka. Surutan ta. Diti kami langan igid. Tapuyaan na kang aglangoy lamas merto. Aganad ka. Lamos merto. Naunag dita. Buyan na kami. Naglangoy. Lamas labi. Mangmangag mo dayjay. Di ba ka? At tamanan na rin yung mga alam. Ayabanta nila mas merto. Lamas merto. At nadagin yung mga alam. Umay ka dito yan. Ang dadagiti mangalap. Naglangoy ang kiti. Ala, talagasan na dadagdagan ni Lamas merto. Imatayo pa'y kitdim. Lamas bibi. Lahat ang nagulimag. Kawanan. Dagiti mangalap. Awan man ta ni Lamas merto. Lamas merto. Ayan mo. Ala, natiliw na iti mga alap ni Lamas merto. Kasta tinapasamak ubing. Gapo iti kinasulpeng nila mas merto. Tiniliw dagiti mangalap. Agbabawi man ngam naladawan ti amin. No kumatadimngag nila mas merto kadagiti pamagbaga da lamas lavi kan lamas bibi ubing saan kuma anay sagmak. Bueno, ubing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo, nga insurat ni Elena Nodo, iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal?
No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met, iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo ami.